Tarakliyada uşaklar 3 yaşından başlêêrlar gimnastikayı üürenmää. Küçük sportçular diil sade genel elementleri üürenerlär, ama olêrlar taa kaavi, gözäl hem kıvrak. Uşaklar söleerlär, ani büük havezlän gelerlär burayı. Я хочу заниматься гимнастикой. Bän isteerim gimnastikayı üürenmää, isteerim trener bu uurda olmaa. Taa küçüktän isteerdim. Pek severim bu işi. Kimär kerä, ama zor olêr. Мне очень нравится. Bän pek severim, nicä biz çalışêrız, bizim elementleri var nezaman zor da. С гимнастикой можно... Gimnastikada ileri var nicä gitmää, taa sigur olmaa. Severim Rina Averinayı, severim şpagatı hem ţirkul. Analar sevinerlär, ani uşakların var kolaylıı burayı gelmää da ilerletmää kendi becermeklerini. Я видела, как она смотрела разные ролики. Gördüm, nicä uşak bakardı türlü video gimnastikada, sora savaşardı yapmaa onnarı. Annadım, ani sever bu işi. Şükür ederim Anna Leonidovnaya, ani açtı bu klubu, treneri, ani geler bizim uşaklarımız için. Getirdi Gagauziyaya gimnastikayı direktor hem klubun baş treneri Anna Kudreţ. O nışannadı, ani Tarakliyadan analar danıştılar, ki burada da açılsın filial. К нам приезжают из Новосёловки. Bizä gelerlär Novosölovkadan, Kazayaktan, Kıpçaktan, Tarakliya merkez. Ama uşakları analar getirerlär başka erdän dä. Uşaklar islää, becerikli, yok prost uşak. Severiz onnarı pek. İslää, ani Tarakliyada pek ii trener, gimnastika sport masteri. Profesional trener Ukrainadan Viktoriya Kasyanova söledi, ani bu sportta önemli gelmää da çalışmaa, ozaman olacek üüsek başarılar. Для Тараклии это всё новое. Tarakliya için bu eni, insannarı lääzım üüretmää. Bu ilk, ne var burada kızlara deyni. Sanêrım, ani gelän festivallerdä uşaklar göstereceklär ii başarıları. Hepsi olacek onnarda nicä lääzım. Komrat sport klubun gimnastları aldılar ödülleri Moldova çempionatında, angısı geçti dekabrın 7-sindä hem 8-indä. Şindi sä dekabrın 21-indä Komratta olacek sport olayı, neredä pay alaceklar 180 gimnastikacı Gagauziyadan, Taraklıdan hem Borogandan. Anna Krapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.